Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws. Hnub no xws li yog hnub xiab 14 ntawm lub 8 hli ntuj 2021. Yog li no hnub no kuv yuav rov qab tuaj tham txog ntawm uas Nom Pov Xyooj nws tau los mus cem peb tus ntxhais Hmoob uas Xus Nib Xas Lis tshaj lij ntawm no. Nws tau los mus cem thuam txob thuam li ub li no hais tias cov nom cov tswv lossis cov Hmoob uas tau mus txhawb peb tus ntxhais Hmoob Xus Nib Xas Lis zaum no ces yog tib co uas tib neeg ruam xwb. Cas muaj tus ruam cas tsis muaj twb kuaj muaj tus ntse ua cas xyov mus caum tus me nyuam ntxhais no ib ntshua ntshua ib ntshua ntshua xwb yam li cov niag ruam xwb. Yog li no Nom Pov Xyooj kuj tau los mus uas hais ntau yam ntau tsav txob thuam peb tus ntxhais Hmoob ntawm no. Yog li no thov coj caw nej cov ua niam ua txiv thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus peb los mloog Nom Pov Xyooj ob peb lo lus tag tso. Dhau ntawd kuv mam los piav me ntsis me ntsis txog ntawm uas Nom Pov Xyooj uas lub keeb kwm lossis Nom Pov Xyooj txoj kev uas thuam peb haiv neeg Hmoob zaum no. Nej cov Hmoob nyob rau nroog Saint Paul lab Minnesota nyaj, cov ruam tsawg dua cov ntse los cov ntse tsawg dua cov ruam los cov Hmoob ruam. Cas nej yuav lam mus ua luaj li rau tus me nyuam ntxhais Hmoob ntawd, nej puas yog neeg? Nej puas yog txiv neej yawg no cov niag Hmoob ruam? Yim Hmoob ntawd los kuv ntsia nws niam nws txiv mas ruam ruam qauj, kuv ntsia tias noj nyiaj ruam xwb nws niam nws txiv na. Tham tsis siab lawm mas. Ua neeg nyob yog niam thiab txiv ruam los cov kwv tij txhob ruam, cov kwv tij ho ruam los zej zog txhob ruam. Nej lub zos Hmoob Saint Paul, Minnesota ko nyaj yuav tsis ruam tas tas thiab, tiam sis ua li no ces zoo li luag saib tsis taus yus, tej mab sua los tw taus yus. Nej mloog ze no kuv tus ntse no muab tham muaj dab tsi nyob hauv lawm. Es niaj hnub no nej cov Hmoob ruam yuav mus ua luaj li rau tus me nyuam ntxhais. Tus me nyuam ntxhais no tsis piv nej kuv peb tej me tub me nyuam na, tsis thuam na. Nws los mas nws tseem yuav los siv zog kawm ntawv, seb nws yuav mus ua nees maum los nees khu mas nws rov qab los nkag college mas nws yuav siv zog li 4 xyoo rau 6 xyoo 8 xyoo txwm txwm mas seb nws puas tau BA ntes lawm. Nws yuav mus rau ib tug school teacher as, ib tug hospital nurse as, nws siv zog, nws tau qhov mus dhia cuam caj cuam ce li me nyuam cuam ntawd, yuav qhuas nws qhov ntawd thiab. Qhuas los qhuas li yus yog neeg thiab yus paub tab thiab. Yuav mus npaum nkaus li sawv daws tsis yog txiv neej yawg Hmoob ruam. Kuv yog ib tug Yexus Hmoob na. Tej tej yuav ntxub kuv thov pab ntxub thiab lauj, ntse dhau lawm tus Xyooj Pov Txoos Yig Kwv Qeej tus tub no. Tej tej yuav thuam thov pab thuam thiab. Ntoo li maum cuam ua si me nyuam cuam si no xwb nej yuav mus ua luaj li nej puas yog neeg na cov Hmoob Saint Paul. Nej niam nej txiv tsis paub tsis kuv ntsia, niam txiv kuv ntsia tias noj nyiaj ruam thiab neeg tsuas ua niam vaj niam tsev xwb. Kuv yeej pab qhuas nkawd tus ntxhais thiab qhuas hais tias nws muaj ib qho nyiam, qhov ntawd nws qhov favor li Amelikas hais, nws qhov hobby, es nws ntshaw nws nyiam. Txawm yog kuv tu kuv yug los yuav vam sawv daws nrog qhuas thiab los qhuas li nws lub neej qhuas li yam nws ua tau xwb. Es peb yog muaj nus li Hmoob Lees hais, yog kwv yog tij yog neej yog tsav los nej yug lawm yam kuv yug los hais kuv yug yam nej yug. Thiab tias hlub txaus ntxim txhua los pub puas puas nyiaj caum puas nyiaj rau ua tsaug, sawv daws no txhawb nqa tej me nyuam kom ho nquag no mas tau. Nej yuav mus ua cuag li niag me nyuam ntxhais ntawd yog ib tug poj huab tais rau nej, ib tug yawg huab tais rau nej, cov niag Hmoob ruam tsis muaj hlwb. Nyaj nej cov Hmoob Saint Paul tsis ruam npaum as. Cov ruam nyaj tsawg dua cov ntse los cov ntse tsawg dua cov ruam thiab las. Cov niag ntsej muag Hmoob ruam taub hau. Tus ntxhais no nws txiv tam sim no lub npe Amelikas hu ua Ntsos no, yuav peb cov no kwv ntau. Tus ntxhais no thaj tsam 18 xyoo ntau zog no, kuv muab tham txhob tu siab. Nej ob tug ua niam ua txiv ntawm nej tus ntxhais, nej mloog kuv tus pov ntses no cov lus nawb. Hmoob mas muab rau kuv ntses lawm. Ntso li ib tug kwv tij qhia rau kuv, tus ntxhais no tiag tiag tsis yog nkawd yug, nkawd khub niam txiv no, tus niam nws twb tuag ib tug txiv lawm, tus txiv ntsuav no nws nrauj ib tug niam, ces tam sim no nkawd cov me nyuam no yog ob pab me nyuam los ua ke. Tus ntxhais no thaum kuv saib tus neeg, yog tsis qhia no yeej tsis paub tias Hmoob lawm. Tus ntxhais no txiv yog Nplog, nws txiv yog ib tug Nplog ua laib ua tub sab ces nws niam no nws thiaj paub ib tug ntxhais Hmoob Thoj. Sib yuav nyob hauv nroog Saint Paul ces thawj phaum laib xwb. Cov no yog thaj tsam li kuv xav hais tias tus niam mas hnub nyoog yuav tsuas li 50 xyoo ntawd na, tseem yuav nyob under. Kuv txawm tsis nug tias tus ntxhais no yog tus hlob los tsis yog thiab. Ces tus ntxhais no txiv yog ib tug me nyuam laib Nplog, ua laib ces tub sab muab tua, mus xyoo ua laib twg muab tua ces tus txiv pawv lawm, tsis ntab ntws li lawm. Ces nws txiv Hmoob zeg no, tus kwv Ntsos Lis no ho nrauj ib tug niam nrog ib co me nyuam thiab, ces nkawd mam sib qawm ua neej. Ces tus ntxhais no yog ib tug ntxhais kawm ntawv tsis zoo li, kuv thiaj tias nej txhob maj qhuas. Ces thaum muaj li xya yim cuaj kaum xyoo ntawd xwb mas tawm tsam txiv Hmoob no heev. Nws yeej paub hais tias nws txiv yog Nplog, nws txiv tuag lawm. Ces nws yeej paub hais tias tus Ntsos no yog txiv tshiab li Hmoob hais. Ces tus ntxhais no mas yeej tsis tshua mloog lus no na, ces nws yeej tsis tshua hwm tus txiv Hmoob no. Tus txiv Hmoob no los yeej tsis tshua nyiam, tab sis ib qho nws ho ntawd mas tsis keej heev, tab sis nws ho nqaij, nej ntsia nws cov nqaij txha ntawd mas nws tsis yog Hmoob na, nws yog npaj Thaib tsis tsawv ntawd lawm, Nplog ntawd dub tawv tsawv. Ces nws yeej yog thaj thi kis las li hais tias. Ces thaum nws twb muaj kaum xya yim xyoo no, nws ho mus kawm kawm dhia li no ces tej nais khu los tej xib hwb ntawd twb qhuas, nws yog ib tug ua tau zoo thiab ces lawv cov niam txiv tub mas rov qab los sib haum, mam li rov qab los sib zoo. Mas muab tham ib los li no tsis thuam, tab sis muab tham hais tias peb ua dab tsi mas yuav tau xyuas paus xyuas ntsis. Yog li no ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws, thaum nej ho los mloog tag Nom Pov Xyooj cov lus uas Nom Pov Xyooj tau los mus hais ntawm no ne, nej ho xav li cas xwb? Nej ho xav tias Nom Pov Xyooj cov lus no yog ib co lus uas los mus txhawb nqa uas tus me ntxhais Xus Nib Xas Lis ntawm no, lossis yog nws ho yog ib co lus los mus khib uas los mus ntxub ntxaug txob thuam, txhob txwm txob thuam tus me ntxhais ntawm no? Yog li no cov niam cov txiv tib co phooj ywg txhua leej txhua tus, nej ne nej ho xav li cas? Yog li no tus uas Nom Pov Xyooj no ne, nws ho yuav txim txiaj npaum li cas? Nws tsuas yog tau txoj kev los mus thuam, los mus txob los mus thuam xwb na. Nws pom ib tug Hmoob twg ua tau ib qho zoo ces nws sawv tsees los mus txob los mus thuam xwb. Yog no uas Nom Pov Xyooj tau hais ib lo lus hais tias cov Hmoob thiab cov nom tswv hauv li Senator Foom Hawj lawv cov ntawd, lawv uas tsis paub txaj muag los cas tus me nyuam ntxhais no xwb ua yeeb ib qho me kis las li no los xwb es yuav mus caum ib nyuag ntshua, yuav mus txhawb, yuav mus nqa, yuav mus qhuas ua luaj, cas Hmoob yuav mus ruam ua luaj no. Qhov no Nom Pov Xyooj tau uas hais li no. Yog li no Nom Pov Xyooj li nws puas ho tsim txiaj dua li uas tus uas tswv nroog nyob rau hauv Saint Paul, Minnesota hauv thiab? Nom Pov Xyooj puas ho tsim txiaj dua tus mayor uas tus uas dub ntawd thiab? Yog Nom Pov Xyooj puas muaj nuj nqis dua cov no? Cov no luag yog nom yog tswv, luag kav tsheej lub nroog lawm, luag yog nom yog tswv loj lawm. Yog li no cov no twb zoo siab tuaj mus nrog txhawb, es luag cov nom cov tswv loj tub ceev xwm tej luag zoo siab tuaj mus txhawb nrog ncig. Es tus nom Pov Xyooj no ne, nws ho yuav txhim txiaj npaum cas thiab nws ho yuav zoo npaum cas thiab nws ho lub koob lub npe nrov npaum cas, es cas nws ho sawv los mus thuam uas peb tus ntxhais Hmoob Xus Nis Xas Lis ntawm no. Yog ces kuj qhov no ces muab tso rau cov niam cov txiv sawv daws xav na. Kuj xav tias nom Pov Xyooj no ces nws uas yog ib tug neeg uas nim no khib koos ne, nws yog ib tug neeg uas nim no uas nws tsis tau li ntawd ces nws tsis tau koob tau npe li luag ces nws khib na, ces nws thiaj tau sawv los mus txob thuam li ntawd kom peb tus ntxhais Hmoob no poob koob poob npe xwb. Tiam sis yog tus ho yog mus mloog, mus ntseeg nom Pov Xyooj tej lus no los kuj yog kuv xav tias tsawg kawg nkaus. Ces peb Hmoob ces peb nom Pov Xyooj no, peb Hmoob yeej tsis ntseeg, peb Hmoob yeej zoo siab txhawb peb Hmoob tus ntxhais Xus Nis Xas Lis ntawm no. Yog li no nom Pov Xyooj ne, nom Pov Xyooj puas ho ua tau ib yam dab tsi zoo rau peb haiv neeg Hmoob? Nom Pov Xyooj twb ua tsis tau ib yam dab tsi zoo rau peb haiv neeg Hmoob. Twb ua tsis tau ib yam dab tsi zoo, twb tsis ua tsis tau ib yam dab tsi tshwm sim los rau peb haiv neeg Hmoob los hwj xwm peb Hmoob lub koob lub npe. Yog li tau Hmoob ho qhuas tus ntxhais Xus Nis Xas Lis ntawm no ne, Xus Nis Xas Lis ntawm no nws nyuam qhuav muaj yog 18 lub xyoo xwb. Nws twb mus nrog ntiaj teb sib tw Olympic nyob rau teb chaws Yij Puj, ces nws kuj yog tus tau zeeg ib muaj yeej tau peb lub kib, ib lub kib nyiaj, ib lub kib kub, ib lub kib tooj. Ces kuj yog ua rau nws sawv cev ntawm haiv neeg Amelikas mus, tiam sis nws yog Hmoob, ces nws kuj yog peb Hmoob kuj tau koob tau npe hais tias nws yog Hmoob no ces peb Hmoob kuj tau koob tau npe huv tib si. Uas raws li nyob rau hauv keeb kwm Hmoob tsis tau muaj dua ib zaug hlo li uas zaum no tus ntxhais Xus Nis Xas Lis ntawm no nws mus tau. Peb cov Hmoob muaj koob muaj npe, tub hu nkauj ntxhais hu nkauj tej mus ua tub ceev xwm mus nrov nrov, nws kuj tsuas nrov rau peb haiv neeg Hmoob paub lossis nrov rau ntawm lub teb chaws ntawm nws nyob ntawd paub xwb. Yog no peb tus ntxhais Hmoob Xus Nis Xas Lis ntawm no nws tau mus nrov thoob plaws, tsis hais Suav, tsis hais uas Nyab Laj, tsis hais Meskas, tsis hais lwm lub teb chaws thoob plaws hauv lub qab ntuj 193 lub teb chaws no luag nrog paub hais tias tus no yog uas sawv cev ntawm Amelikas tab sis nws yog Hmoob no ces peb ua rau ntiaj teb paub peb Hmoob zoo dua qhov qub ces los ntiaj teb ho taug peb qab hais tias Hmoob no yog leej twg nyob qhov twg los tiag tiag, ho muaj ib co Hmoob zoo li ntawd nyob rau lub teb chaws Amelikas. Yav tag dhau los lawm muaj ntau haiv neeg luag tsis paub txog hais tias lub ntiaj teb no muaj Hmoob nyob no ces peb tus ntxhais Hmoob no coj Hmoob lub koob lub npe coj mus uas sib tw li no ces ua rau lub ntiaj teb no paub hais tias lub ntiaj teb no muaj ib haiv neeg hu ua Hmoob no thiab, muaj Hmoob nyob thiab lossis tej lub teb chaws uas luag tsis tshua nyiam Hmoob ces luag kuj paub tau hais tias Hmoob no Hmoob kuj yog tsis yog ib haiv neeg, kuj tsis yog tsiaj los yog txhu thiab, Hmoob kuj yog ib haiv neeg thiab, Hmoob kuj muaj peev xwm thiab. Yog Hmoob tsis muaj kev kawm xwb, yog Hmoob muaj kev kawm Hmoob yeej txawj yeej ntse, Hmoob yeej ua tau txhua yam txhua tsav ib yam li peb uas haiv neeg loj thiab. Yog li no nej sim ho muab xav ne, luag haiv neeg loj luag hais yog pua pua lab tus tib neeg nyob rau hauv luag lub teb chaws xwb. Yog vim li cas luag xaiv tag nrho luag cov neeg txawj neeg ntse tuaj mus nrog uas keej keej tuaj mus sib tw es peb tus ntxhais ho tseem ho tau thib ib thiab, nej qhov no nej ho xav li cas? No peb haiv neeg Hmoob tsawg kawg nkaus, peb haiv neeg Hmoob no nws yog ib haiv neeg me me tsawg tsawg xwb, tiam sis peb kuj yog peb tsis muaj kev kawm xwb, yog peb muaj kev kawm ces peb kuj mus ua tau ib yam luag lwm haiv neeg. Ces qhov no kuj yog ib qho chaw uas rau peb haiv neeg Hmoob zoo siab tshaj plaws, raws li hauv keeb kwm Hmoob los tsis tau muaj ib qho yuav zoo siab npaum li no. Yog li no uas Nom Pov Xyooj ne, Nom Pov Xyooj ho ua tau dab tsi rau Hmoob? Kuv ua rov qab thaub qab los hais uas ib qho txog ntawm Nom Pov Xyooj. Nom Pov Xyooj ne, Nom Pov Xyooj ho ua tau tus dab tsi zoo rau Hmoob? Nom Pov Xyooj tsis muaj ib qho dab tsi ua tau zoo rau Hmoob. Raws li nej twb paub, kheev paub Nom Pov Xyooj ntev los lawm. Nom Pov Xyooj tsis muaj ib qho dab tsi yuav ua tau zoo rau Hmoob, nws tsuas yog hais tias pom tau tus Hmoob twg ua tau yam twg zoo, qhov twg yog ces nws sawv tsees los mus cem los mus txob thuam xwb. Raws li nws cov lus hauv ces nws yog ib tug tib neeg uas laus paub tab mus nyob teb chaws vam meej tiag tiag ces tsim nyog nws yuav los txhawb peb lub npe Hmoob lawm. Tsis tsim nyog nws yuav muab tus me nyuam ntawd coj mus, twb yog Hmoob yug los nws tseem yuav muab mus tis tias yog me nyuam Nplog ib tso xws li me nyuam Thaib. Nws yuav mus hais ub hais no, nws yuav los mus rhuav kom tus ntxhais ntawd no puas lub koob lub npe puas, thiab nws tseem mus rhuav txog uas nws tus ntxhais no niam thiab txiv thiab, nws tseem rhuav txog peb haiv neeg peb tsob Hmoob nyob rau hauv Saint Paul, Minnesota thiab, nws tseem rhuav txog nyob li xeb nej tej foom hawj thiab cov nom cov tswv tuaj mus txhawb nqa zaum no thiab. Yog li no tus Nom Pov Xyooj no nws tseem muaj nuj nqis tshaj tej nom tej tswv no thiab los cas nej sim xav seb. Nom Pov Xyooj yog ib tug tib neeg uas nws kav hauv nws lub vaj lub tsev xwb, luag ib teg tug ib tug tswv nroog no luag kav lawm lab lab leej neeg xwb. Luag muaj kev kawm kev txawj kev ntse, luag ib tug tswv nroog, luag me yawj, luag ib tug nom loj kav lawm ib lub nroog. Yog li no es luag nyob hauv xab phas, es luag twb tuaj mus npuaj teg zoo siab tos txais qhuas tus ntxhais ntawm no, es Nom Pov Xyooj ho los mus txob thuam qhov no kuj tso rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus xav. Nom Pov Xyooj ces nws yog ib tug neeg uas ntxub ntxaug khib ces nws tsis tau, nws tsis muaj tej tub tej ntxhais zoo li ntawd ces nws khib ces nws los mus txob thuam xwb na. Nom Pov Xyooj yeej muaj qhov phem, tiam sis Nom Pov Xyooj qhov phem Nom Pov Xyooj npog tuag nthi na. Ho luag tej lwm leej lwm tus twb tsis muaj qhov phem, tiam sis Nom Pov Xyooj muab dig tuag nthi kom nyob li uas tsw thoob lub ntiaj teb no na. Tsim nyog Nom Pov Xyooj paub peb ib tug Hmoob twg lub qe lub koob lub npe tsis tshua zoo los Nom Pov Xyooj, lwm haiv neeg tau luag hais tias nej haiv Hmoob no li no li no, Nom Pov Xyooj twb yog nrog npog tias tsis muaj li ntawd, peb haiv Hmoob yog ib haiv Hmoob zoo zoo li no rau li no, no mas thiaj yog ib tug Nom Pov Xyooj zoo. Tiam sis Nom Pov Xyooj peb tus ntxhais no ib tug ntxhais dawb ntxhais huv na, ntxhais zoo na, ntxhais muaj koob nrov npe thoob plaws lub qab ntuj khwb ntawm no na. Ces khib Nom Pov Xyooj ces Nom Pov Xyooj thiaj sawv los mus txob thuam los mus uas hais kom peb tus ntxhais no puas koob puas npe zoo li no. Yog li no nej xav ne, Nom Pov Xyooj puas yog ib tug ntxhais zoo? Thov txim, Nom Pov Xyooj puas yog ib tug neeg zoo? Nom Pov Xyooj twb ua tsis tau ib tug qauv rau Hmoob kawm li na, nws tsuas yog sawv los mus cem Hmoob, nws nim khav tias nws txawj npaum ub npaum no, ntse npaum ub npaum no. Nws yog Hmoob tus vaj tswv, Hmoob tus Yawm Saub na. Nws txawj npaum ub npaum no, nws khav nws ntse, tsuas yog nws thiaj qhuas nws ntse xwb, lwm leej lwm tus yeej tsis qhuas nws ntse na. Ho peb tus ntxhais Xu Nib Xas Lis ntawm no tau Hmoob ho qhuas, vim nws ua tau ib tug qauv zoo coj Hmoob lub koob lub npe, Hmoob lub koob lub npe mus rau ntiaj teb paub thiab. Nws ua tau ib tug qauv zoo rau tej me tub me nyuam tub lag tub lig rau yav tom qab, es cov phaum yau nws, es tom qab no kom luag ho ntsia pom nws lub hom phiaj hais tias peb yuav tsum tsum tau rau siab kawm txhua yam txhua tsav uas peb xav kawm thiab peb xav txawj ces peb yuav tsum tau siv zog kawm, es peb txhob tso peb lub hom phiaj tseg, es peb thiaj yuav uas mus raws tau peb lub hom phiaj thiab luag lwm haiv neeg thiaj yuav saib tau peb. Ces thiab nws tseem coj tau Hmoob lub koob lub npe mus tau ib kauj ruam thiab. Qhov no ua rau Hmoob zoo siab tag txhua tus, tsis hais tus loj tus yau, tus laus tus hluas los zoo siab tag txhua tus. Qhov no Hmoob thiaj zoo siab qhuas, Hmoob thiaj zoo siab txhawb nws. Yog li no Nom Pov Xyooj ne, Nom Pov Xyooj ho ua tau ib tug qauv zoo li cas? Nom Pov Xyooj tsis pom Nom Pov Xyooj ua tau ib yam dab tsi coj los qhia rau peb Hmoob. Nws tsuas khav nws txawj nws ntse, nws muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj li ub li no, tiam sis nws pub tsis tau ib tshob ib ntig rau Hmoob noj. Ho nws kuj khav npaum ub npaum no hais tias nws txawj nws ntse, tiam sis nws pab tsis tau Hmoob ib qho dab tsi. Nws twb coj Hmoob lub koob lub npe, nws twb coj tsis tau Hmoob mus muaj koob muaj npe mus tau ib kauj ruam li tus ntxhais ntawm no. Ces nws yog ib tug neeg uas no phem lim hiam khib koom, ces nws lam los mus rhuav luag kom luag puas xwb na. Yog li no kuv kuj los tham me ntsis me ntsis, tham los me ntsis ntev lawm thiab. Yog no thaum kuv no kuj yog ib tug neeg me nyuam Hmoob xwb, kuv kuj tsis tau tsim nyog, me nyuam Hmoob ruam ruam npab nauj xwb, kuv tsis tau tsim nyog los hais txog tus uas Nom Pov no. Thaum kuv tsis muab nws ua txiv ntxawm no los yog nws vim nws tsis tau uas paub tab txaus, nws tseem los thuam tej neeg tseem ceeb, tej qhov twg tseem ceeb ces nws thuam xwb. No ces kuv thiaj tsis muab nws ua txiv ntxawm, kuv muab Nom Pov Xyooj no xwb na. Kuv kuj tsis tau tsim nyog los mus hais Nom Pov Xyooj, los mus nrog Nom Pov Xyooj sib tham li no. Nom Pov Xyooj mas yeej ib tug laus neeg, nws yeej txawj ntse dua peb lawm los mas, tiam sis nws ntse mus sab lim hiam. Ces peb cov hluas no peb kuj pom tau tias Nom Pov Xyooj no ib tug neeg coj tsis ncaj. Nws yeej ntse, nws tsis yog cov ntse heev, cov ntse heev nws tsis lim hiam li ko. Nws yeej ntse tsawv thiab, tiam sis nws ntse los mus rau sab lim hiam, uas siab dub lawm, siab txia ntshav lawm tus Nom Pov Xyooj no. Ces kuv kuj tsis tau tsim nyog los mus uas hais tej lus no rau Nom Pov Xyooj. Tiam sis Nom Pov Xyooj muab ua yam tsis raug ntsej raug muag, Nom Pov Xyooj muab peb tus ntxhais Hmoob no rhuav yam tsis raug ntsej raug muag, muab rhuav yam dhau kev dhau cai lawm. Yog no tus ntxhais Hmoob thiab nws niam nws txiv no ni ho yog tub qaug Nom Pov Xyooj qhov twg? Ces Nom Pov Xyooj tsis hais, Nom Pov Xyooj ho muab rhuav li no. Nej mloog Nom Pov Xyooj cov lus hauv ces yog ib co lus rhuav los mas. No ces kuv thiaj sawv los mus hais li no rau Nom Pov Xyooj. Yog no txawm kuv hais tau qhov twg siab qhov qis no nej cov niam ua txiv thiab nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus thov nej zam lub txim thiab. Yog nej ho xam pom tau hais tias kuv hais yog no ces nej pab tsa lub taub teg. Ho nej ho xam pom tau tias qhov twg kuv hais yuam no ces nej paus los yeej tau. Yog li no kuv los ntsib cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus no xwb, es thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.